Iko wak. Nukha bwswk kotorma. Obo Kalbari mata masa tongsu. Hello guys, jotono good morning. Hwnkhe norok to ani vlog nai to saimankha na, ang kaijakna nai tongo hwnwi. Hwnkhe obono nokno tini phunukna nai tongo ani nok kwtal tangmani paiyokho, obo tangwi nokno phunukgwno, obo tei kisa side o hwnkhe nokno tabuk phunukgwno ani kailai pandani bagwi wak rwmani, wak bwswk kotor wngkha, wak masa haiphano tai paina nangnai, obo ang saimang tongo, hwnkhe wak masa, hwnkhe agi rogo wak ada chaya wngwi rok kisa thwi thangkha, hwnkhe bagwi wak masa se tongsio, agi maktham rwmani wak, Kalbari ni bagwi rwi tormani, hwnkhe wak ada chaya wngwi thwi thangbaikha, hwnkhe tei masa se tongsio, hwnkhe masa je, hwnkhe abo nokno phunukgwno, hwnkhe tamoni hwnkhe ang love marriage kaijak, arrange marriage, obo nokno sabono next video o, o video o 100K, 100K ya so 1K like no rwdi, 1K like rwkha khe ang nokno sai khwnanai love marriage da arrange marriage nokno sai khwnanai, o video o 1K like no rwdi, hwnkhe abo nokno sai khwnanai, hwnkhe nokno tabuk ang nok, ani nok tangbai khudu haiphano, obono joli tongo, tangbai ni bagwi hwnkhe nok bo nokno phunuknai, hwnkhe tabuk nokno wak phunukgwna naitongni choyasak. Nokno tabuk wak phunukgwna naidi. Eyo wak bai kaijak de. Wak bahar si charra de. Obo ya, nokno hai je obo chabo, obo chiko tete paito bare uskago. O wak Jompui bazar o thangwi paito ma se 5500 nangkha. Hwnkhe nokno wak kotor phunukgwno, obo wak chikon se, ta kotor phunukgwno. Ama wak ada rwna thangkha na. Naitongdi. Tabuk lungga phaijak wak ada rwna bagwi ama khanai. Ama bwskang thangjak. Nokno wak phunukgwno, wak bwswk torkha. Norok nugwi koi kisi ka obo norok sala comment khaidi doti phapat. Wak nukha, nukha na, nukha tongdi. Iko wak, nukha bwswk kotorma. Obo Kalbari mata masa tongsu, tai mangni ma paisinai. Dari bwswk kotorma, ang bwswk tok. Koi kg ka tola comment khai sadi. Mai khuijak kana, loge loge ada ri kalai kheno, kalangkha. Mai char mujang sukara di pot, phungni mai. O khuijak kana. Ose sama se wari wari khe turu bot. Wari wari suko tok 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 suko ba hapjak katal bara hade. Mani mang tok jio. Wak ada ri kalang thaka. Gari tabuk nogo thangsinai, nogo thangwi mai chawi nokno phunukgwno, nok kwtal tangmani, hwnkhe omo hade nukha na, omo tong saman, sampri buphang se, sampri buphang o pura bagan obo, hwnkhe obo hwnkha khe, omo hwnkha khe forester office tong tei chini Mandai ni forest office obo pura boundary main gate hwnkhe to ayang bwskango sorok naro, hwnkhe bo chini lungga twi bo pura lungta o sampri bubar bakha khe aske motom aske motom pura thas wng tongo pura. Bubar bakhe kormo wngwi pura, aphuru khe akata rok pura kwbangma phai pura biri pura thas thas wng tongbaio. Hwnkhe norok no next ulo vlog rogo phunukgwno akata phaimani khum rok barmani. Chwng naitongdi vlog. Tabuk jang channel no subscribe khaikhe subscribe khaidi, like tei share, comment khaidi. Aswkno naitongdi vlog. Kalbari panda o riya tomo ri chumnai, bono swngwi naigwna. Tomo chumnai sanai Kalbari phuru ri. Off khaigwra pho. Bo tomo, mane uansukgwna bo ta, ang pore sao. Khe bo tabuk sachina pho. Tomoni ri chumnai se salani Kalbari panda phuru. Ta borokni ri. Tak borokni ri, mane subrwi kya. Bane ani Kalbari phuru tak borokni ri chumna pho, thas kai mane risani ta, eda? Risani bo chumna pho, ani patung bwsa, bini kakini Kalbari phuru. Eda? Nokno tabuk ani nok tangmani phunukgwno, nok to complete wngya kho, tamoni bagwi Kalbari to ganai tongkha, nok to complete wngma saimanya, hwnkhe nokno nok phunukgwno, hwnkhe je comment khainai, Kalbari invite khaidi hinwi sanai, Kalbari ni date fix khaiya kho, tamoni bagwi hwnkhe Goria ni ulo se date fix khainai, hwnkhe nok tabuk nok phunukgwno, hwnkhe ang nok bisingo se. Iko nukhung riya kho, hwnkhe pai kho ta, omo wngkha je tabuk tong tongmani hwnkhe obo ani room wngnai, hwnkhe yang wngkha khe Omo hwnkha khe wngnai jat tamo hinai rest house, oro sofa rok bernai, TV rok bernai, bui hai khe oro achugwi manai jat. Hwnkhe tei kaisa yango doga narwkna hwnmani narwgwi manliya. Hwnkhe pok thangkha ta, mane pok thangkha ya, ang nok kwrwi phuru babuno samani babu narwkliya. Obo khe to rest house wngnai. Hwnkhe ani studio room to khuluknai, hwnkhe short film to norok to nai tongnai Kenny Tiprasa 2.0 o. Hwnkhe no naithokjak, tola comment khai sadi. Hwnkhe tomo tomo video nainai omorok bo sadi norok comment khaiwi bantwi video naithokjak. Hwnkhe khe kaham hamya jotono comment khaidi, naithok khe naithok, sitra khe sitra, kaham khe kaham. Comment khaidi, norok comment khaikhe je chwng sai manai. Hwnkhe khe tei kaisa ang video dai tongma to mobile ni net bai no dai tongo. Hwnkhe net kisa problem wngwi tongo ta, hwnkhe aswk bachaui rok se bazar sat saka rogo kaui video dao, hwnkhe aphuru wngkha pura net pura speed wngwi pura hap thango, hwnkhe aphuru khe 9ta rok tang, daily 9ta o hwnkhe video upload khe rwo. Hwnkhe abo khe norok ani Kenny Tiprasa 2.0 o sapta o ya, o sapta waisa ya, 5 din waisa, 5 din waisa video nugwi manai norok, kunu sapta o hwnwi kwrwi, 5 din, 5 din kheno video nukjaknai. Hwnkhe tini to kaisa upload khe rwkha, tamo hwnai nukhung deramung part 3. Hwnkhe o jaga o kaisa mistake wng thangkha ani, o video starting wngphuru part 3 ni video se ang part 2 hwnwi swi rijakha, hwnkhe abo sorry, part 3 se, hwnkhe baksa khe comment khai tongkha, part 3, next video part 3 khaidi hinwi, hwnkhe abo baksa khe part 4 hwnwi no buji khaikha, haiphano abo part 3 se abo, je video naimani abo part 3 no, part 2 to already je pai khai paijak, omo norok thangwi check khaiwi tola video ni playlist o thangwi norok naidi naimano, hwnkhe tabuk hwnkha khe o room ni barinda o hwnkha khe ani studio khuluknai, studio o hwnkha khe aphuru khe wifi rok nabainai, abo kubainai, hwnkhe aphuru khe setup wngnai, aphuru norokno phunuknai, soisak naitongdi, hwnkhe tinini bagwi vlog amsukno, hwnkhe ani Kalabari date nokno sanai, omo vlog o sanai, hwnkhe bwrwi ni para biyang biyung obo saya nokno, torwi khe secret. Chini nogo nari nok kwtal o tangwi camera twijak, khachijak nukha na, obo nok kwtal do. Hwnkhe chini nogo add khaina bagwi ma ri hinkha, sabono hwnkhe Angel no ma rikha, bono sarina bagwi hwnkhe ang tabuk camera rok twijak, hwnkhe bono tabuk add khai rwgana kho. Nor video nuni add ni bagwi, obo add ni bagwi chwng tak khai rwgana kho bono. O add norok video nukma swnai, chwng tabuk tongmani add khai bo ang saliya. Video naisi do, hwnkhe tabuk add khai gana. Bukung rok de ekhek tong, add khaini bono hwnkhe de. Add khainai rokni naidi, saka simi ri kaham kaham chumo, tola hwnkhe khe nahade, pant si, pant kanjak, tei sandal, wari wari khe tongya bwrwi. Tabuk Angel no nogo tuna phaima se, lama o se bathagwi volleyball thwng tongjak kha. Hwnkhe haiphano bonso jora borok kwlwng thangchanai, ampara nogo thangchanai. Tao Angel bumani nalaigena bo busuk rwng. Sitra bathangkha. Ang chabar laio. Sajak 1K like rwdi, hwnkhe tini bagwi to aswkno. Bye bye, tata, see you, hor kaham.